Jebem ti krug. Opet neće uče. Pa nama zajeba, Za nije za njih. jebem joj bok. Drži u! We will start. I was fucking hitting circle. You're gonna do shit. Izdaj na prvu, jebem joj masu. Ajmo go dati, jebem. Zabit. Treba znat zabit bu. Ajde, zabit. Udri! Jebem joj boga devoš njega. Joj, de pasi, ne daj Ugo. Ugo! A da, jeba ponos treba za vošnje po zemlji. Što sam je? Jes. To se ovako radi. Zabi, pa ne može sve zabiti. Jebe mu Boga, pa ono ne smije promašiti. Zabi! Nemoj se, zabi. Ono ne smije promašiti, jebem svijet. Uzbog! Ajde, evo. Pa ovo ja igram, ne igraš ti, jebem. Gdje žutaš, Boga? Trebao se ono se promašiti, jeboga, Bog. Šta je strikane, ne idete nešto? Pa ne ide kad me maši sve. Napravim loptu na turniru i on promaši. To je to. Evo je, nama. Tako. Sad promašiš? Pa nisam ja ti, jebem, Bog. Ti zgori, Bog ti je Dobro, pa nisam mogao ni šutit, znaš šta? Šta sam mogao kad vuču golmana na polu, jebot, Bog. U njih golman po tima tamo, oni samo na golmana idu. Trebaš moraš gađit ugo tamo, ne moraš... Pa pošto daš go, moraš gađit go, jebot. Ne moraš... Ajde. Koristiš ti trokuti, ono, za akciriti. Koristiš ti ništa. Ne znaš što ti galamiš toliko na njega? Na golan ja grešim, ili dadnem lop na tanjir i promašiš čitavu. Moram ja! Kurac. Prazan je Bog. Jebem je Bog, mogo se smiriti još. Mogo si ti, evo. Pa nisam ja mogao smiriti, ti si mogao, imao si vremena, prazan go, jebem. Udri. Udri, udri. Puljak. Ne moraš sve mati, 90, a sad samo izbija, ne daj ugod. Joj, meni vas je žao, materijem, ljudi, gubiti čitavu noć. Ali jebi ga šta bi ja kad ima bolji. Viđaj, ajmo kontra. Jebi nam krug i sad svira. Hoćete još jedno? O more, bret. A kuda si krenuo, jebem, sjedić. Jebem joj, masancu nije bio. A joj, ti ne psjebu. Pa jebem joj, kru nije lonofal. Ali evo, popravit će mi to sad. Izdaj, jebem joj. Kad
kad svi brane, oni su svi majeni. I svi čuče na golu, evo i Bog i Barcelona. Targa evo ga Bog. Evo sve, oni svi brane dole kad dođe im. Pa to je timski sport, svi Ja, igraju. imaš tamo, imaš. Nemaš pojma. Nije bilo. Daj over to excited. Bilo je duboko dole, nije moglo da... Bilo duboko u tanju. Joj, ti Ja Meho šta radi. Krug. Ne moram da jer više nije. Ajde. Ovo sad mora biti. A jebe kome je, Bog, stani, treba vuci i ti pomažeš njima jebot, Bog, kućeš da svoj. Baš ne znam, strikene. A ja mislio da je off, jeboga, Bog. Vidi, ono sad nije svirao off, ono živio. Zato se nikoda ne ide. Penal. Hoš ti braniti, ali crveni, To. vani. Aj, ne mora ovo sad, da si igrača nema pa. Šta mi gledaš kontrole? Kurva jedna. Ne mora ovo, ajde mi. Ha? Ajde mi. Čekaj, pa samo je 2-0. Jebot, Bog. Večar ide rad kući. Nema 5 i ući, stari. Mora se ići. Aj jebot, Bog slajdaš. Pa neko prebije noga kako dođe do... Jebem joj, sunce gubimo 1-0 i džabe im još ade crveno. Sije kako nije jebem, mam serije, Bog više. Ajde zabijem 3 gola. Nemoj to radit, Bog, jebo, dobio si crveno. Pa šta je, ti mene izjebavaš ovdje, šta je, Bog slajda. Aj jebem, dobro, ti još uradio dobro. Bravo, meni bolje mogu uraditi. A ti sve Ej, da ti ispa... Jebem je, mat sam se provocirao sam one u sredi, on. Eto je. Ne baci. Nabaci! Kurac! Nema šta nam šijeti. Kako si ti on to dao, ne znaš niti. Pa ne mogu nabacivati više kad god mu izdam sjebenje. Moram ja zabijeti gol. Eno ga. Jebem joj masu. Nemoj se ljuti na mene. Mogu da gledaj ko me izdaješ. Bako, viđaš, prebaci loptu, ko čovjek, jebem, ajde. Jebem joj, krude, on si trebao skver, nabaci. Koji gol mogao izvući? Oj, kako mi Eto, eto. Eto je. Pa sad ti je baš dodao na tanju, što hoćeš jebati? Pa dobro, sad je bila dobra, ali nisam mogu, ošno sam. Aj sad moramo zabiti još 2 gola. Ne. Skver jebem joj, kruh. Kad će imaš šans da igram sad tebom? Jevote, Bog, kako svaki put nešto zjebe. On sad kad treba skver, on udara. Wow. Ono živi gol, Bog je. Jebem kruh. Pa dobra je bila, jebe ga ošno sam ja promaš. Jebem joj masu.
Aj sad ne serije, Bog sad on trebao skver, ono živi Bog. Tevez. Xavi. Bude. Pass is cut out. Great chance. Fourth the chance. Back into play at the cross. Krug neće, nema Boga, jebem sunce. I sad vidiš nema Boga, sad se rekao da ima Boga kad je... Pa sviđa udari jebem joj sunce, Bogovo. Evo, Ma evo je, pički mater. Jebote, krug, ono sam mislio 100% bude. Ali nisi mi sreće ko oni jebote. Ovo je znanje, ovo nije sreća. Pa i nije u kurcu, jebote, Bog. Koliko je rezultat? Ja. Koliko je rezultat? Aj, čut matere, pa ono što se meni nije vratilo. Jebem joj Bog. No. Zabi. Kako zove, kako su offside? Šta režiš jebenču? Pa zajebavate, materem, fali nam igrač drga, ko ne treba. Mi zajebavamo što si ti popšio crveni. Nisam ja on. Jesi ti siguran da je on? A je li on? Milić. Izašao, no. Bilo je ali nema veze, imamo i mi konje za trk. Imate vi konja za trk. Ajde, sad zabij, jebem joj sunce. Aj jebo ga, Bog, on mene samo zajebao mater. Pa jebot Bog da si zabio neki 10 golova. Sad svaki imaš. Ma da, jebem. Pa nemaš i namjerno. Bježiš od lopte, jebem joj krug. Ne mora promaš živi go, jebem sunce. Tačno da treba. Ja volio za taj go fulje, nek iš lomilo noge, jebem krug. Pa sad je dobio crveni, zato i ga A lamiš. nek dobijem još 3. Znači dobio si onaj prvi. Nisam ja on, mi on. Kome daješ? Ma bježi, kad dam ne zabiješ go, aj bježi. Namašiš prazan go. Prazan go, Dosta.